Halo teman-teman, hari ini kita belajar etika batuk dan bersin supaya tidak menularkan penyakit. Kalau batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung dengan siku bagian dalam. Jangan pakai telapak tangan ya. Kalau pakai tisu, langsung buang ke tempat sampah setelah dipakai. Jangan lupa cuci tangan pakai sabun dan air mengalir atau gunakan hand sanitizer. Kalau sedang sakit, jaga jarak dari teman-teman dan hindari berjabat tangan. Lebih baik istirahat di rumah dan pakai masker jika perlu. Yuk, lindungi diri dan teman-teman dengan etika batuk dan bersin yang benar. Sehat itu seru.